OTW cari spot. Kita coba spot tambak dulu, bos. Mudah-mudahan ada cintanya di sini. Kemarin sempat coba di tambak sebelah itu, alhamdulillah dapat. Lumayan lah buat lauk satu hari. Nah, kita coba di sini, mudah-mudahan ada cintanya. Alhamdulillah, babon saya nggak kerekam pas strike-nya. Sayang sekali. Alhamdulillah, strike lagi, coy. Monggo, monggo, monggo. Ush, mantap bro. Strike lagi bro, strike lagi bro. Babon mania. Yes, mantap. Ush. Mantap, mantap, mantap. Lanjut. Ayolah kawan, alah mocel. Babon besar sekali, sayang mocel. Nih umpannya seperti yang lain, sama saja umpannya umum. Minyak goreng Masako sama tepung terigu. Alah mocel lagi kawan, sayang sekali. Strike lagi guys, sayang. nggak nggak tahu pas lagi strike-nya. Alhamdulillah dapat babon lagi. Babon coy, go cari babon lagi.
Mantap coy, mantap coy, mantap coy. Coy, dapat. Lumayan coy, ada babon juga coy. Wush, mantap. Kecil-kecil enggak apa-apa, yang penting banyak. Hei, jangan lari kau. Lumayan lah. Babon lagi coy, sampai bengkok coy. Takut patah coy. Udah lah, patah ntar. Jualan murahan soalnya. Mantap sekali. Hei, mocel kawan. Trek lagi. Ay, lari dia coy. Nancapnya kurang pas. Sayang sekali mocel. Minta ganti sama yang besar. Ayo, mana pergerakan? Ayo. Alhamdulillah. Poin lagi, poin. Ya, kita sudahi dulu mancing hari ini karena hari juga sudah menunjukkan pukul 4 sore, waktunya kita ulang. Alhamdulillah hasil kita hari ini lumayan, babon. Alhamdulillah. Alhamdulillah 15 ekor cukup untuk lauk satu hari.